se desarmó la primera parte de la cabeza de fuerza. Acá es el árbol de levas. También se nota las guías que tiene. Una es esta y otra es esta, las que le hablaba anteriormente, el punto superior muerto. Para poder desarmar, se puede desmontar esta parte que viene acá, junto con los balancines, lo que se llaman balancines. Primero hay que quitar el tensor de la cadenilla, que es este, el que viene acá, para que la cadenilla pues, pueda liberar el árbol de levas. Acá se puede notar que estas guías están totalmente acabadas, están gastadas y hay que reemplazarlas.